أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala tentu miŋ jarata tentu la. Wo koolaa m be n na interim party leader kontoŋ na, Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta, a niŋ a la dookuuɲoolu muumee. M be APRC diŋolu kontoŋ na, APRC diŋ kendoolu, atolu miŋ ka n lamoyi niŋ hakiloo la waati wo waati. Bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, m be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Maronde muruta naŋ bii dimaasi luŋo la, ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala tentu, Mansa Kallankee, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. N na Allah subhanahu wa ta'ala tentoo koolaa, kumandiroolu siyaata, diyaamoolu siyaata, ɲininkaaroolu siyaata. Doolu ko fo nte Muhammad Maron fo n saasaata le baŋ. Doolu ko fo i ye n deendi le baŋ. Doolu ko i ye n deendi le saayiŋ. M be a fo la ali ye ko atolu miŋ be ɲininkaaroo la, Muhammad Maron be deeriŋ ne, muŋ ne keta n na? Feŋ wo feŋ a maŋ ke n na. M be n niyo jii la, m be a seli la, m be n na salawaatu luuloo sali la a ɲaama. Tana wo tana maŋ tara n na, m be kayiroo kono, m be Allahu subhanahu wa ta'ala tentu la. M bulu la kibaaroo doolu le fintita, m be wolu le kisikisi kaŋ. Allahu subhanahu wa ta'ala la mansabaayaa koto. Allahu Maari Mansa Tallaa ye n na duwaalu jaabi. Wo kuwolu miŋ be taama kaŋ, ŋa a kisikisi le, fo ŋa tooɲaa loŋ, fo ŋa tooɲaa bondi. Aniŋ kuu doolu fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko n na ɲaatonkoolu be kuruyaa la, miŋ keta Adama Barrow la mansakundaa ti, i niŋ Senegal soojaroolu, Senegal la ɲaatonkoolu, m bulu laata wo kibaaroo fanaŋ kaŋ ne. M be wo le kisikisi kaŋ nuŋ, wo le ye a tinna n faamata diyaamu la. Ala Tallaa subhanahu wa ta'ala, Ala Maari Mansa Tallaa naata a ke fanaŋ, a ye moo bondi n kono, miŋ keta n na chairmanoo ti West Coast Region. Ɲiŋ ne ye a tinna n faamata diyaamu la domandiŋ. Tana wo tana maŋ tara n na, m be kayiroo kono, m be Allahu subhanahu wa ta'ala tentu la. Soromaalu la family, m be ali kontoŋ na saŋo la. M be a fo la ali ye ko ali n sembuɲaŋ, ŋa n sabari. Ɲiŋ a te baayi la. Allahu subhanahu wa ta'ala ye a fo Qur'aanoo kono ko, kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Niilamaa wo niilamaa, fo m bee si saayaa nene. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Maŋ naa badaa badaa baluwo la ɲiŋ duniyaa kono. A si mee ɲaa wo ɲaa, m bee be muruŋ na Allahu subhanahu wa ta'ala kaŋ ne. Wo le ye a tinna Allahu subhanahu wa ta'ala ye yaamari. Misilimoo, m be daa wo daa, ali ŋa kuma kendoolu fo, ali ŋa ɲoo yaamari kuma kendoo la. A si mee ɲaa wo ɲaa, ntolu bee be muruŋ na Allahu subhanahu wa ta'ala kaŋ ne. Wo le ye a tinna niŋ moo faata n si a fo ko, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Niŋ moo naata ko kaari banta le, kana loo i ka wuuri, wo nte m bawo, nte be ke la ɲaadii le. N si ɲiŋ ne fo, m bee si ɲiŋ fo ko, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Niŋ a ye a tara misilimoo loŋ, niŋ a ye a tara misilimoo loŋ, misilimi hakaŋo loŋ, n si a fo ko, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Solomon Mar la boŋ kono, a keta sunoo ti le, a keta balafaa ti le. Bari a te baayi la muk. Ntolu kiliŋ wo kiliŋ, fo Allah subhanahu wa ta'ala si m bee niyo taa. A be looriŋ moo jamaa la kuwo la, a maŋ ke ko Solo Mar be looriŋ APRC dammaa le, a be looriŋ bankoo diŋolu ye le, bankoo diŋolu ye, ka bankoo diŋolu faasaa, ka fondinkeelu faasaa. Ali n si duwaa a ye fo Allah subhanahu wa ta'ala si a so Jannatul Firdaus la, aniŋ saabante furee toomaalu. Ntolu miŋ fanaŋ tu kooma, Aniŋ ntolu miŋ fantu kooma, waati wo waati niŋ n na waatoolu siita puru Allah subhanahu wa taala fanaŋ niyo taa, a ye m tara looriŋ sila kendoo kaŋ. Solomar, moolu be a tentu kaŋ, moolu be a jayi kaŋ, a ye kuu kendoo miŋ baara. A bota dulaa to daamiŋ ye a loŋ ko n ka ɲoo haasidiyaa le, n ka ɲoo konnanteyaa le, n ka faniyaa laa ɲoo kaŋ, a taata tooɲaa dulaa, tooɲaa be daamiŋ to, a taata jee. Wo to m bee se duwaa a ye fo Allahu subhanahu wa taala si a so Jannatul Firdaus la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niŋ wo bota jee, diyaamoolu siyaata, kumakaŋolu siyaata. Bari ŋa ɲiŋ fo ali ye le, n ko ali ye ko, APRC diŋolu, APRC diŋ kendolu, bankoo diŋolu, n ko ali ye ko, nte Muhammad Marong laata ɲiŋ ne la ko, wo mooroo baa maŋ wuluu ɲiŋ duniyaa kono. Mooroo miŋ ye a loŋ ko a ye kuu noo nte la, fo niŋ a ye a tara ŋa mooroo miŋ tooɲee. Wo diŋo baa maŋ wuluu ɲiŋ duniyaa kono, miŋ se kuu noo nte la ka nte nambari, fo niŋ a ye a tara ŋa moo miŋ tooɲee, a kumakaŋo a maŋ fo n fee, anduŋ fanaŋ a naata fo la n fee. Kumakaŋolu siyaata, i ko ntolu le ka a fo ko moolu kana taa ID kaatoolu ɲini, ntolu le ka a fo moolu ye ko ali kana taa voters kaatoolu ɲini. Mbaadiŋ APRC diŋolu, kanuntewolu, ɲiŋ kumakaŋo kana ali jaakali, ali kana audio faŋo bondi ka ɲiŋ moolu respond ka a fo i ko ɲiŋ nana moo fo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a finta le ka moolu kumandi Allahu subhanahu wa taala kaŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye kuwo bee laa kaŋ ne, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a faniyandi le, Allahu subhanahu wa taala miŋ fo ntolu daa, ye wo faŋo faniyandi le. A taata le fo waatoo doo bi jee, a taata le fo Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, a lafita la jiki la, a jikilateeta le. Niŋ a ye moolu kumandi Ala kaŋ, moolu buka i danku a la. Niŋ a ka tooɲaa fo moolu ye, moolu buka a danku. Moolu ka kumoolu fo a ma, miŋ ye a loŋ ko a maŋ a fo. Allahu subhanahu wa taala naata Qur'ana aayoo jindi Rasulu sallallahu alayhi wa sallam kaŋ, a ko a ye ko, hadamadiŋo doolu bi jee le, wolu beeyaŋmaa le be duniyaa kono. Wolu ye kumoo fo i ye ɲaameŋ, i buka a moyi, i hakkiloo le be sukiriŋ. I ɲaalu be yeleriŋ ne, tuloolu be i la, i hakkiloo le be sukiriŋ. Wolu jaahilimmaalu le be duniyaa kono. Wo moo siifaalu niŋ i diyaamuta, i ye miŋ fo, misilimi hakkaŋolu, hadamadiŋ kendoolu, wolu ka a moyi le i ka miŋ fo. Doolu bi jee, wolu ka i la kumoo muta le i ye a turn, i maŋ a fo ɲaameŋ, i ka a fo wo ɲaama. Nte Muhammad Marong, m be ɲiŋ foŋ foŋ na le n ko, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, Barrow maŋ taa election conduct la 2021, insha Allahu rabbi. Niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, President Jammeh a bi naa Gambia le, a ye taa State House, insha Allahu rabbi. Moo wo moo ye a loŋ ko i mu misilimi hakkaŋolu ti, i ka i lamoyi moolu la kumoo la niŋ hakkiloo la le. Hakkiloo be i la. Niŋ ŋa ɲiŋ kumakaŋo fo, ite maarii be a loŋ na le ko muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ fo, aniŋ ŋa a sembendi mintoo le. Niŋ n ko, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, Barrow maŋ taa election conduct la. Niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, President Jammeh bi naa la taa State House kono, insha Allahu rabbi, niŋ a maarii maŋ ke jaahiloo ti, a maarii maŋ ke baataroo ti, wo be a loŋ na le ko ɲiŋ a ka miŋ fo, a ye a sembendi dulaalu to. Minnu ka loo i ko ntolu le ka a fo moolu ye ko ali kana taa ID kaatoolu ɲini. Minnu ka loo i ka a fo ko ntolu le ka a fo moolu ye ko ali kana taa voters card ɲini. Wallahi, n ka ali taɲi na ko, wo kiliŋ wo kiliŋ, i loota kunto i ka a ko, wo audio ɲiŋ bondi baŋ Muhammad Marong walla Baitullahi Al Marusa, a ka a fo daamiŋ ko ali kana taa ID kaatoo ɲini, i te a bondi noo la. Keebaa kotoo diwo koyi, i be siiriŋ diaspora, i be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ ne, i tiyo be koyiriŋ. I alifaatoo, i maŋ sila Ala la, ka loo ka faniyaa baa fo, ka a fo ko ɲiŋ ne ka a fo moolu ye ko ali kana taa ID kaatoolu ɲini. A Gambia le mu, a diaspora le mu baŋ. I maarii maŋ sila Ala la, ka faniyaa baa fo, puru moolu se i lamoyi ite la. I buka i miira yawmal qiyama la, ka a fo ko luŋ bi naa la, n ka faniyaa laa ɲinnu kaŋ ne, luŋ bi naa la, Ala Taalaa be kiitoo tee la ɲinnu teema le. I taa sii platformoo to. N na diyaamulaalu minnu ka a fo ko kartee maŋ taa fayi la, minnu ka a fo ko Adama Barrow be jii la le. Wolu le ka a tinna na, wolu le ka a fo moolu ye ali kana taa ID kaatoolu ɲini, wolu le mu jumaa ti? Ɲinnu le mu moolu ti i ka a fo minnu ye ko naafikoolu le mu ɲinnu ti, haasidoolu le mu aniŋ konnantewolu. I buka a je misilime hakkaŋo la. I ka a je misilime naafikoolu la, miŋ ye a loŋ ko a ka moo teerindiri. I be moo fo kaŋ, i maŋ a too kumandi, i ka a fo kaari niŋ kaari, wolu le ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ fo. Wo lemu baa taroolu ti, misilime naafikoolu, misilime haasidoolu. Wolu le ɲiŋ moo siifaalu ti. Ali ka kali i lamoyi ɲiŋ moo siifaa la. N na diyaamulaalu le ka a fo moolu kana ID kaatoolu ɲini. Diyaamulaa jumaa le ka wo fo? Ali a fo i ye wo too fo ali ye. Diyaamulaa jumaa le ka a fo ko President Jammeh be bii naa le? Hey, Gambianoolu, ali lamoyi kuma kiliŋ fo APRC. APRC, Jawara la boo Gambia bankoo kaŋ aniŋ President Jammeh la boo Gambia bankoo kaŋ, a maŋ kiliŋ. Jawara ye a bayi le, i ye a bayindi muŋ ne la, soojaroolu le wulita, i ye kidoo sika, i taata a waliŋ, janniŋ ka futa a ma, a borita, a ye bankoo bula. President Jammeh, i ye kayitoo le sign, kambeŋo le keta, a fintita Gambia bankoo kaŋ. A fintita Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ, sartoo miŋ ye a fintindi, wo sarti kiliŋo le be a murundi la naŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ keebaa kotoo ka taa sii, a maŋ sii la Ala la. A ka sii a la platformolu to, walla a ka audio le bondi, ka a fo ko wo be ke noo la ɲaadii le. Ka a fo ko wo be ke noo la ɲaadii le. Wo be muru la naŋ bankoo kaŋ ɲaadii le. Wo be ke noo la ɲaadii le. Niŋ moo miŋ ye a loŋ ko jaahiliyaa be a sisoo kono, a niŋ a buka i lamoyi ɲiŋ hakkiloo la. Moo ka loo, a maŋ sii la Ala la, ka faniyaa baa fo, hadamadiŋo ka loo, i ka a fo ko wo nte tooɲaa ti, President Jammeh, wo maŋ kayiti sign, wo niŋ ECOWAS maŋ a sign, wo niŋ African Union maŋ a sign, wo nte tooɲaa ti, wo mu diyaamu kumoo le ti. N ka ali ye ko ntolu ka miŋ fo, a be ntolu niŋ Allahu subhanahu wa taala le teema. N be President Jammeh faasaa la tooɲaa kaŋ. Ntolu niŋ faata n na kaburudinka kono, niŋ President Jammeh maŋ taa a la kaburudinka kiliŋ, niŋ n be looriŋ Allahu subhanahu wa taala, a ko ntolu ye ko, iqra kitabaka. President Jammeh te naa la a ye ntolu faasaa, a fo ko n be a karaŋ na ali ye le, n be ali faasaa la jaŋ ne. Hani. Wo ye a tinna n ka a fo ali ye ko ntolu ka feŋ wo feŋ fo, a be ntolu niŋ Allahu subhanahu wa taala teema. Ntolu maŋ ke moori ti, ntolu maŋ ke woli ti. President Jammeh a ye tooɲaa miŋ fo, a ye tooɲaa miŋ faasaa Gambia bankoo kaŋ, ntolu fanaŋ be finti la le ŋa a faasaa. Atolu APRC diŋolu bee, moo wo moo ka i faŋ kumandi APRC la. Kabiriŋ President Jammeh bankoo taa 1994 fo ka naa 2016, jumaa le ntolu too moyi, jumaa le ntolu diyaamu kaŋolu moyi? N be deeriŋ ne. Kabiriŋ faniyaa ye President Jammeh bondi Gambia bankoo kaŋ, n naata puru ka tooɲaa fo Gambia diŋ kendoolu ye. Mennu ka finti ka a fo ko ntolu be tiɲaaroolu la, wolu ali kana i blame. I be n kono le, bari hakkiloo le be sukiriŋ. N ka miŋ fo i buka a moyi. Wallahi, n ka miŋ fo i buka a moyi. N na diyaamoo n ka miŋ fo, wallahi, i buka a moyi. I buka a moyi. Niŋ moo finta ka ntolu attack ka a fo ko, Mohamed Marom, Baitullah Almarusa, atolu le ka a fo moolu kana ID kaatoolu ɲini. Atolu le ka a fo moolu ye ko kartee maŋ taa fayi la bankoo kaŋ. Wallahi, wolu buka ntolu lamoyi, wolu buka ntolu la audio lamoyi. Wolu hakkiloo le be sukiriŋ, i kuŋolu le be sukiriŋ. N ka miŋ fo i buka a moyi. Wallahi, i buka a moyi. Kiliŋ kiliŋolu le ka ntolu la kumoolu moyi. Minnu ye a loŋ ko hakkiloo be i la le, misilimeyaa be faariŋ sisoo kono le, dankaniyaa be i kono. Wolu le ka ntolu la kumoo moyi. Bari minnu ye a loŋ ko kamfaatoo diŋolu lemu, haasidoolu niŋ konantewolu, wallahi, wolu buka ntolu la kumoo moyi. Wolu be duniyaa kono le. Aniŋ beeyaŋolu le faŋo fisiyaata wolu ti. Wolu niŋ sewolu le kaaɲanta, sewo tuuraalu, wolu niŋ wolu le kaaɲanta. Kuroo be koyi la le, insha Allahu Rabbi. Wala n ka ali ye ko atolu miŋ ka diyaamu waati wo waati. Niŋ i ye a je n buka ali maa, ali buka ntolu le kumandi de. Bari ali ka diyaamu miŋ fo, fo n ka a loŋ ko ali be ntolu le la. Minnu ka a fo ko kartee maŋ taa fayi la, minnu ka a fo ko Jammeh bi naa le. Atolu le ka a tinna moolu buka taa ID kaatoolu ɲini, atolu le ka a fo moolu kana taa voters kaatoolu ɲini. Ali be ntolu le la. Niŋ a ye a tara atolu wuluɲaalu seneyaata le, nakaroo te ali la kuwolu to, atolu baamaa ɲoolu ye a soto tooɲaa le kono, ali maŋ ke nakaridiŋolu ti, ali be ntolu kumandi la le. Bari niŋ i ye a je ali buka ntolu kumandi, ali be faniyaa le kaŋ, ali maŋ tara tooɲaa le fo kaŋ. Niŋ a ye a tara ali ka tooɲaa le fo, ali be ntolu kumandi la, a fo ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye a fo. I be a je la niŋ n finta ŋa ali ɲininkaa, n ka ali ye ko ali wo audio bondi baŋ? Ntolu ka ali daameŋ to ko moolu kana taa ID kaatoolu ɲini, ali be a bondi la le. Ali be proof ɲiŋ bondi la le. Wo le ye a tinna ŋa moo wo moo maa, n ka a fo i ye ko, Niŋ i maarii laata ko ŋa miŋ fo, ŋa faniyaa fo i ma, finti naŋ i ye kali Ala la, ka a fo ko billahi wallahi tallahi i ye miŋ fo n ma faniyaa le mu. Niŋ n maŋ FDNO bondi noo, n maŋ proof bondi, moolu si a fo ko ŋa miŋ fo, ŋa wuliyaa le fo, n maŋ tooɲaa fo. Bari muŋ ne ye a tinna niŋ ŋa moo maa, walla niŋ ŋa audio bondi moo miŋ kamma, n ka a ye ko i kali Ala la ka a fo ko ŋa miŋ fo teŋ faniyaa le mu, i buka i kali, i buka n attack. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tooɲaa foolaalu, minnu ka haaɲi ka tooɲaa fo, minnu ka haaɲi ka tooɲaa lamoyi, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee faasaa. Niŋ wo bota jee, Adama Barrow, ŋa ɲiŋ fo i ye le kabiriŋ 2017 ko, i taaɲaa a be jawuyaa la, a be saŋara la. Faniyaa le feŋ naŋ, tooɲaa le be bondi la. Adama Barrow, i niŋ Macky Sall, ali ye agreement miŋ sign ka bo naŋ Senegal military headquarters, a kayitoolu n buloo laata a kaŋ ne. Ali be paleeriŋ miŋ na i niŋ Macky Sall, pour ka Senegal sojaroolu 300, ka i bondi naŋ Senegal bankoo kaŋ, ka i fee naŋ Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow, n ko i ye ko kuwo doo bi jee, a ye Macky Sall wati Senegal bankoo kaŋ, a maŋ ite Adama Barrow, a maŋ ite wati. Macky Sall karte fayita Senegal bankoo kaŋ ne, i maŋ karte konti foloo, a borita a taata sii France. I ko Macky Sall le winta. Niŋ Macky Sall ka wo fo ite ye, ka a fo i ye ko niŋ i ye karte fayi finti bankoo kaŋ, walla niŋ karte kana fayi finti bankoo kaŋ, niŋ i ye karte fayi fo i pareeta, i be a fo la ko ite le winta. Macky Sall ka i neeni le. Adama Barrow, wallahi billahi, Macky Sall ka i neeni le. Ali ko Senegal sojaroolu miŋ fee naŋ Gambia bankoo kaŋ, niŋ i naata kayiroo la bankoo kaŋ, wallahi, i be kayiroo soto la Gambia bankoo kaŋ. Niŋ ali ye i fee naŋ pour fitinoo la bankoo kaŋ, n kalita Allahu subhanahu wa taala, wo 300olu, aniŋ moo kiliŋ a te muru naŋ Senegal. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala kaŋ, ŋa a semendi dulaalu to. Senegalolu pareeta tilimbalaa miŋ ke la Gambia bankoo kaŋ, Adama Barrow, ite, kabiriŋ i maŋ balafaa soto i diŋo ye, miŋ keta Habib Barrow ti. Kabiriŋ Habib Barrow niyo taa, pour i la siiraŋo dammaa dammaa, i ye Habib Barrow niyo taa. Ite te kori la ka Gambia diŋolu bee faa, Gambia diŋolu bee faa, ite ye sii mansa siiraŋ kaŋ, i maŋ kori a la, anduŋ fanaŋ i te kori la a la. Kabiriŋ i fintita i ko, a jarita i ye le, saayaa le faŋo jarita, saayaa le jarita i ye. I ye faa faŋ, wo le ye fisiyaa ite ye fo electiono la. I la wo kumoo kotoo, niŋ Gambia diŋolu ye a loŋ i ye miŋ fo wo to, moolu ɲanta jamfa la ite la le, i maŋ ke kayira moo ti. Wo kayitoo, Senegal security personnel, a soldier, wo le ye a kii naŋ moo ye pour a forward naŋ n ye. A sojaroo ɲiŋ te a too fo la i ye, i te a loŋ na fanaŋ, bari i si a loŋ ko kayitoo ɲiŋ n bulu laata a kaŋ ne. Kayitoo ɲiŋ i ye a bee safeeniŋ français le la. Fo ŋa n na time taa ŋa a translate, ŋa a jiibee miŋ be safeeriŋ a bala. Adama Barrow, Gambia bankoo, wallahi i maŋ a loŋ. Niŋ i ye fitinoo maa la bankoo kaŋ, wallahi i niŋ i la dimbaayaa aniŋ kiliŋ a te kana la. Adama Barrow, niŋ ali ye fitinoo maa la Gambia bankoo kaŋ, i niŋ i diŋolu, i la musu fuloolu, i diŋolu, aniŋ kiliŋ a te kana la Gambia bankoo kaŋ. Niŋ ali ye a try, wo luŋo loŋ ali be nimisa la, muŋ ne ye ali sii ɲiŋ duniyaa kono. Moolu meeta ka diyaamu ali ye le. Ali ko ntolu mu ɲaamaatolu ti, n maŋ a loŋ ka miŋ fo. Ite Adama Barrow, i niŋ Macky Sall, ali be kuriyaa miŋ na, moolu fanaŋ be siiriŋ, be ali batuŋ kaŋ. The Chief of Defense Staff of the Republic of the Gambia, Yankuba Drammeh, the Ministry of Defense, the Ministry of Interior, the IGP, the director of NIA. I don't know whether you guys are aware of it. Adama Barrow and Macky Sall have already signed an agreement whereby there will be 300 soldiers from Senegal they will be deploying in the Gambia before they will contest an election. Adama Barrow, Mais ite ye a fo le n ko élection i te a conduct la. So I don't know whether you guys are aware of it. I don't know. The Ministry of Defense and the Chief of Defense Staff of the Republic of the Gambia, you guys are there to maintain peace and stability in our country. Gambia is an independent country. Why are they deploying soldiers in the Gambia again? Foreign soldiers. What is going on? There's no war in the Gambia. Why are they bringing soldiers again? Don't we have our own soldiers? Gambia, the Chief of Defense Staff, are we not having a soldiers in our own country? What is going on? Are you guys trying to tell us that our security personnel, soldiers, they cannot secure our own country? Gambia, baadiŋ Gambia diŋolu. Ɲiŋ keta balafaa le ti. Ɲiŋ kayitoo ɲiŋ, niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, Adama Barrow, ali ye miŋ ke jee, niŋ ŋa a fo, m be a kii la soojaaroolu le minnu ye a loŋ ko they are loyal to the state. Minnu ye a loŋ ko i be looriŋ programme bediŋolu ɲiŋ ye wolu tankandi. Kiliŋ wo kiliŋolu, niŋ ŋa miŋ loŋ, laata ko ɲiŋ maario be looriŋ ne pour que Gambia diŋo, i be looriŋ Gambia diŋolu le. M be kayitoo ɲiŋ kii la i le, ŋa a fo i ye ko i ye taa i ye a translate, miŋ be safeeriŋ a bala, i faŋolu ye a jiibee. I ye a loŋ muŋ ne Adama Barrow niŋ Macky Sall be miŋ plan kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow, niŋ ali ye fitinoo mala bankoo kaŋ, niŋ ali ye fitinoo mala Gambia bankoo kaŋ, i si nimisa. Ite Adama Barrow, i be nimisa la, a te baayi la muk. M be siiriŋ tek, m be ali batuŋ kaŋ. Wo Senegal soojaarolu, ali be miŋ fele naŋ Gambia bankoo, soojaari 300olu. I niŋ Macky Sall, ali ye agreement miŋ ke, ali ye kayitoo miŋ sign. Wallahi, billahi, tallahi, niŋ wolu naata naŋ, i naata fitinoo mala bankoo kaŋ, hani kiliŋ a te muru la Senegal. Ite Adama Barrow, on Friday. Allahu Akbar. NPP, alitolu le be nimisa la. Ali la ɲiŋ, ali ka miŋ fo Adama Barrow 5 years. 5 years le be nimisa la ka tambi 3 years jot na faŋo ti. 5 years. Atolu le be nimisa la ka tambi 3 years jot na faŋo la. Adama Barrow, European country ye bankoo miŋ call, ka a fo i ye ko i ye demand pour i ye so kodoo la, i ye campaign ke, i ye respond muŋ ne la? Ŋa a fo i le bankoo seyindi. I ko i ye i maakoyi kodoo la, i lafita ka a jiibee le i bi taa asylum ke la daameŋ to. America wonteŋ, i lafita ka taa sii Canada le. Ite Adama Barrow, i lafita ka taa sii Canada le. I la koridaa miŋ be, ali ye koridaa miŋ saŋ America, i lafita ka wo le waafi pour i ye taa sii Canada. Kana bori. Senegal soojaarolu be ite bulu le. ECOWAS be ite bulu. NIA be ite bulu. Police be ite bulu. Gambia National Army be ite bulu. I ka muŋ ne silaŋ, i ka muŋ ne bori? Baadiŋ Gambia, Doctor Samateh a hena siiriŋ Holland bankoo kaŋ. Niŋ a naata, ali a ɲininkaa muŋ ne ye a sii Holland. Gambia, rankesoo kono feŋ te jee. Gambia bankoo kaŋ, na rankesoo feŋ te jee. Ɲiŋ ne mu la kodoo bee kasaara. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye nuŋ kooma doŋ ka ali ko, na minister kiliŋ wo kiliŋ i be yoolee la le, kiliŋ wo kiliŋ i be bori la ka bankoo bula ka taa. Niŋ moo wo moo kuŋo be, moo wo moo ye a loŋ ko i kuŋo maŋ soroŋ, i kuŋo maŋ suki. I ka loo i ka a fo moo le ko minister kaari ye mantara moo ɲaamaa jee, wo ɲoŋ faniyaa le be keriŋ. I ka loo ka a fo moo le ko minister kaari ye mantale moolu ɲaamaa jee. Minister miŋ ye a loŋ ko moolu le ka a kanta, security be a bulu, i ka a fo moo le ko wo ye mantale ɲaamaa jee. Faniyaa miŋ be a kuwo kooma, i be moolu la kodoo kasaara kaŋ. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye le. N ko ali ye ko na minister waati bi naa la kiliŋ wo kiliŋ i be moolu la banko, i be kodoo suuɲaa le ka bori ka bankoo bula. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye nuŋ komanto fanaŋ ka ali ko government la motoolu ŋa i je i taata Guinée Bissau. I taata muŋ ne la? Pour ka Guinée Bissau diŋolu taa, ka i use, i ye naa karte fayi bankoo ye, i ye naa karte fayi. Ŋa a fo ali ye, a lookuŋo kono, kayitoolu fintita miŋ ye a loŋ ko Guinée Bissau diŋolu lemu, i ye register puru i ye naa karte fayi bankoo kaŋ. Baadiŋ Gambia diŋolu, ali ŋa sila Ala la. Ali ŋa haaɲi ŋa tooɲaa faasaa. Adama Barrow, i be pareeriŋ feŋ wo feŋ na, moolu ɲaa be i la. Ite ka calling ke, i ko i ye i maakoyi naafuloo la puru i ye campaign ke. Koli te ite bulu. I ye a fo i ye ko i ye bankoo seyindi. I pareeta ka taa asylumoo ɲini Canada bankoo le kaŋ. Aniŋ i taata mintoo le, i be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ ne. I ko i taata Ghana le, summit la Ghana. I taata summit la Ghana, i ka muŋ ne call ka a fo i ye i maakoyi kodoo la? Ite ka taa campaign la. Faniyaa le sindi, tooɲaa le be bondi la, wo waatoo ɲiŋ ne siita. Gambia diŋolu, ali kijoo be tee la le, luŋ miŋ na President Jammeh be jii la Gambia bankoo kaŋ. Essa Faal, the entire members of TRRC, i ye moolu le call Holland bankoo kaŋ ka a fo i ye ko, i ye naa naŋ i ye reportoo safee itolu ye. Baadiŋ Gambia diŋolu, Essa Faal niŋ a la tiimoolu, i ye kayitoo le safee moo ye in Holland bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko, n lafita le naa puru i ye reportoo safee moolu ye. Wo ye muŋ ne fo i ye? Ali ye miŋ safee, n be wo le reportoo, n be wo le safee la, ŋa a fintindi, n maŋ taa feŋ lafaa la jee, n maŋ taa feŋ bondi la jee, ali be n joo la 120,000 euros le la. 120,000 euros. Niŋ i ye wo faliŋ Gambia kotoo la, a be taa le nearly $7 million. Wo kodoo i be a bondi la mintoo le to? Ɲinnu naata le, i lafita n na bankoo kasara la. Ɲinnu naata le puru ka n na bankoo malaa. TRRC, Essa Faal. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye, n ka a je ko ɲinnu be janjaŋ na le. Ɲinnu ye Essa Faal, the lead counsel of TRRC. Ate naata le, a ko ate mu lead counsel le ti. Reportoo maŋ finti foloo, a ko ate ka a la patiyo le loo. Reportoo maŋ finti foloo, Baba Galleh Jallow a ko ate resignta le. Gambia diŋolu, muŋ ne be keriŋ? Atolu ye ali la kuwo ke, reportoo maŋ finti foloo, ite ko i resignta le. Wo le ye a tinna n ko i ye ko Baba Galleh Jallow, niŋ a ye a tara i baa ka tara i faa ye le, ali a try. Ali ko niŋ ali ye reportoo bondi, Adama Barrow maŋ action taa, Gambia, atolu be wuli la le. Atolu be wuli la, ite ka resign. Ali be a loŋ ko Gambia diŋolu, moolu be siiriŋ ne. Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko i baa fututa le, i ka sii, n ka atolu le batu. Ali lafita ka moolu la bankoo malaa. Essa Faal, ite maŋ taa ke la president ti. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, i ko i ka bula Essa Faal nooma, ka karte kesoolu dii Essa Faal, i maarii mu kaafiroo le ti. Kabiriŋ Essa Faal loota ko diinoolu bee kaaɲanta le, wo luŋo le a kaafiriyaata, niŋ a maŋ loo ka finti ka a fo ko, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. I si a loŋ ko, niŋ a maŋ wo fo waati wo waati, ali si a loŋ ko Essa Faal hani bii kaafiroo loŋ. Moo miŋ loota ko diinoolu bee kaaɲanta le. Moo miŋ loota ko i ɲanta ka right dii kee la le futuu. I ɲanta ka right dii moolu la le kee niŋ kee futuu. Ali ŋa taa. Aniŋ ite Adama Dalasi. Adama Dalasi, ŋa i la kumakaŋo moyi le. Bari i la diyaamoo kono, i ye naafikiyaa diyaamoo le ke. Adama Dalasi, i ye naafikiyaa diyaamoo le ke. Niŋ i ye a je n ko i ye naafikiyaa diyaamoo le ke, i ko minnu naata mansayaa la, i ka tu yeloo le boŋ na, ka yeloo le boŋ puru i ye mansayaa, m bee ŋa a loŋ wo mu NPP le ti. I ko minnu ka taa kaburoo to, i ka kaburoo siŋ, ka kaburoo wuri puru i ye mansayaa, wo mu UDP le ti. Muŋ na de i maŋ a fo ko NPP niŋ UDP, m be atolu le la? Ali ka kooroo miŋ duwaa, ali maŋ Allahu subhanahu wa taala kupi ali kuŋolu kaŋ. Ite lom ɲiŋ ti. Alasana Dino Haidara, Bakausu Fofana, ali ka ɲiŋ miŋ duwaa, ali maŋ Allahu subhanahu wa taala ye a kupi ali kuŋo kaŋ. Ali ɲiŋ baatariyaa le faasaa jaŋ, ali lafita ka fitinoo maa la Gambia bankoo 2016. Ali lafita ka fitinoo maa la Gambia bankoo 2016. Gambia National Army, Jiboro la area, aniŋ Baton Jola, minnu boyita i ye baadee ko miŋ maafaŋo la. Ali a tara ali ka patrol, ɲiŋ moolu ye joroŋolu maaboo jee le. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye nuŋ komanto, ɲinnu pareeta nuŋ attack la le, ka Adama Barrow la mansakundaa attack. That stupid soldier, lunatic soldier who doesn't even know anything, Kurubali, ka findi ka a fo ko haa, ntolu mu APRC supporters, ntolu maŋ a loŋ n ka miŋ fo, ntolu ka moolu le threat. You are very stupid. I don't know how do you even get that rank. People to call you lieutenant colonel. You are ignorant soldier. You don't even know nothing. You are a useless soldier. You don't deserve that rank. Wallahi billahi taala, you don't deserve that rank. A useless soldier. Moolu ye kumoo dii, ali maŋ a kisikisi, i ka loo i ka a fo ko, haa, ntolu mu APRC supporters, that's why we are saying those things. Because we are supporting President Jammeh. Niŋ ntolu maŋ diyaamu nuŋ wo waatoo kono, then Gambia die in catastrophe. Billahi wallahi tallahi. Niŋ a ye a tara ntolu maŋ diyaamu nuŋ. Thanks to Almighty Allah, a day will come. Wasa Kamara. Wasa Kamara, the PR of the Gambia National Army, Masanneh Kinteh, alitolu te escape la. Ali be loo la, ali be a fo la Gambia diŋolu ye. Ba Tambadou, Essa Faal, ali be a explain la Gambia bankoo kaŋ ne, muŋ ne ye ali bula, ali ye kidoo sika naŋ Holland bankoo kaŋ, puru ka naa boyi Barrow kaŋ. Adama Barrow, ite niŋ i la Ministry of Justice, alitolu yabaatita baake le. Ali ye President Jammeh la bagaasolu bee waafi. Ali ka naa finti, ali ka a fo moolu ye ko ali ye wo bee suspend ne, moo kana President Jammeh la bagaasolu, moo kana a waafi koteke, ali ye a suspend ne, moo kana i waafi. Ali ka ali faŋo le neene, Adama Barrow, i niŋ i la Chief Justice. Ite Adama Barrow, Hassan Jallow, alitolu ali maŋ correct. Niŋ alitolu stupid ta, moolu maŋ stupid. Niŋ alitolu mu jaahiloo ti, moolu maŋ ke jaahiloo ti. 2017, 2018, 2019, 2020, i be tilimbaliyaa ke kaŋ the former president la bagaasolu la, ali maŋ diyaamu. For this 2021, ali ka finti, ali ka a fo ko ali ye wo suspend ne, moo kana President Jammeh la feŋolu waafi. Ali ŋa taa. N baadiŋ APRC diŋolu. Alitolu APRC diŋolu, moo wo moo ka i faŋ kumandi APRC diŋ kendoo la, ka bo naŋ santo fo moo labaŋo miŋ keta nte faŋo ti, nte faŋ kundiŋo. N lafita ɲininkaaroo la APRC diŋolu bee tu. Moo wo moo ka i faŋo kumandi APRC diŋo la, moo wo moo ka i faŋo kumandi ko i ye Babili Mansa le kanu, ɲiŋ ɲininkaaroo mu moo bee taa le ti. Aniŋ nte faŋo kundiŋo, nte faŋo taa le mu. N lafita ka ali ɲininkaa ɲiŋ ne la, anduŋ n lafita jaabiroo fanaŋ na le. Minnu ka i faŋ kumandi APRC diŋolu la, i ko ntolu ɲanta APRC political party, the Alliance of Patriotic Reorientation and Construction political party should join with NPP. Muŋ ne mu i la reasonoo ti? APRC diŋolu, alitolu miŋ ka a fo ko ali ŋa taa niŋ Barrow join ɲoo kaŋ, alitolu miŋ ka loo ali ka ali buloo coodi Ousainou Darboe dammaa la, Ahmad Sanneh, Mai Fatty, ali ŋa naafikiyaa bula. Nte Nana Mallou Dabo n naata support la. N naata support la. Mai Fatty naata support la. Ba Tambadou naata support la. Essa Faal naata support la. Bari ali ŋa naafikiyaa bula, ŋa tooɲaa faasaa. Ntolu APRC diŋolu kiliŋ wo kiliŋ, ka bo naŋ santo fo duuma, ntolu bee tu. Niŋ moo naata naŋ, a keta moo wo moo ti APRC kono, ali lamoyi niŋ hakkiloo la, moo kana lamoyi niŋ jusoo la, moo kana lamoyi niŋ kamfaa la. Ite faa be kaabiiloo kaŋ, i faa darajata kaabiiloo kaŋ, i faa be kuu kendoo la kaabiiloo kaŋ. Kafudanta wulita naŋ, i naata puru ka i faamaa kele. I ye i faamaa kele faniyaa kaŋ, i ye i faamaa kele faniyaa kaŋ, i ye i faamaa bondi a la koridaa kono faniyaa kaŋ. I ye a loŋ ko i faamaa kaabiiloo moolu lafita a la le. I ye a bondi kaabiiloo kaŋ, a taata banta la, a fintita kaabiiloo ɲiŋ kaŋ. I la wo faa, a ko dii, i ye a doomaalu muta, i ye a kotomaalu muta, i ye a la bagaasolu muta, i ye a la bagaasolu waafi. I la wo faa, moolu kana sii tele buŋo to ka a fo ko, ite la wo faa, wo le ka nte la ɲooyaa, Wo le ka nte la musuyaa tiɲaa. I la wo faa kaloo, i ko le ka moolu faa, wo le ye moolu la konoolu kasara. I ye kumoo siifaa bee fo i faama. Saayiŋ, ɲiŋ moo dantaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye i faama bondi feŋ ke, i dammaa janjanta. Wo kiliŋo naata, wo kiliŋo miŋ i la ɲaatonkoo naata naŋ. A ka naa ite diŋo kaŋ, a ka a fo i ye ko, n lafita le i la nte kaŋ, i ye n faasaa, niŋ a ye a tara ite diŋo maŋ ke baatara diŋo ti, ite diŋo maŋ ke diŋ kuruŋo ti, i be soŋ na ka laa wo kaŋ baŋ? Adama Barrow ɲiŋ tilimbulaa miŋ be kaŋ APRC la. Muŋ ne ye a tinna atelu kaloo, ali ko moolu niŋ Barrow ye ke ɲoo kaŋ as a coalition? Ousainou Darboe. N ka m buloo coodi Ousainou Darboe la, n ko, wo le ye APRC la motoolu waafi. Niŋ Adama Barrow ko Ousainou Darboe ko kana President Jammeh la moto kiliŋ waafi, Ousainou Darboe te a waafi la. Niŋ Ba Tambadou kaloo ka President Jammeh la kordaalu sisi, ka kordaalu taa, niŋ Adama Barrow ko a ye ko kordaalu bula, kana i taa, Ba Tambadou te a ke la. Haruna Jatta la saayaa, Mai Fatty nonsense miŋ ke jee, niŋ Adama Barrow action taa nuŋ, a te ke la. TRRC, ka a fo ko Ousainou Darboe la loo, niŋ Adama Barrow maŋ soŋ, a te ke la. Commission of Inquiry, niŋ Commission of Inquiry, niŋ Adama Barrow maŋ soŋ, a te loo la. Gambia APRC diŋolu, ali ŋa naafikiyaa bula, ali ŋa sila Ala la, ali ŋa naafikiyaa bula, ali ŋa naafikiyaa diyaamoo bula. Jumaalu be soŋ na i ye i ke faa la? Wo moo kiliŋolu ka naa, i ka a fo ko lankaŋ ŋa ɲoo faasaa. Hey, ali loo ŋa kuma kiliŋ fo, ŋa kuma kiliŋ fo ɲoo ye. Ali ŋa baatariyaa faasaa bula, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke diŋ seneŋo ti. Nakaroo be i la kuwo to. Finti APRC, i ye taa i niŋ Barrow ye join. I ye i la own party o form, i niŋ Barrow ye join ɲoo kaŋ. Ali finti APRC kono. Ali kana a fo ko n be ɲoo fee la. APRC political party go with coalition with other political party, no problem. But why are, muŋ ne ye a tinna i ka a fo ko n niŋ Barrow ye join ɲoo kaŋ? Why? What is the problem? Barrow ɲiŋ tilimbaliyaa miŋ be la APRC kaŋ. Why ali ka a fo ko n niŋ Barrow ye taa ŋa join ɲoo kaŋ? Moo wo moo lafita ka join Barrow kaŋ. Niŋ ite maarii laata ko i darajata le, moolu be i bulu le. Get out of APRC, i ye taa i ye join Barrow kaŋ. I ye tooroo miŋ laa Joolaa diŋolu kaŋ, i ye tooroo miŋ laa Fooɲi diŋolu kaŋ. Niŋ Adama Barrow ko a te, niŋ Adama Barrow maŋ soŋ pour Sénégal deploy, Sénégal deploy Fooɲi, a te ke la. Why are we, muŋ ne ŋa Adama Barrow support? Niŋ a tara ntolu ko ntolu mu halaali diŋolu le ti, nakaroo te ntolu la kuwo to. Why m be a fo la ko n niŋ Barrow ye join ɲoo kaŋ? Haa, Amat Sanneh, wo le ye President Jammeh la niisoolu waafi. Ousainou Darboe, wo le ye a la motoolu waafi. Ba Tambadou, wo le ye a la kordaalu waafi. Niŋ Adama Barrow maŋ semboo dii wolu la, i be a ke la le baŋ? Niŋ Adama Barrow maŋ semboo dii wolu la, wolu be a ke la le baŋ? Woto ali ŋa naafikiyaa diyaamoo bula. Hey. Ali kana ɲoo feeyaa. Moo wo moo lafita ka taa join Barrow kaŋ, taa join Barrow kaŋ, like Mustapha Savage ye a ke ɲaameŋ, M.A. Bah ye a ke ɲaameŋ, aniŋ Seedy Njie ye a ke ɲaameŋ. They resign from APRC, taata join Barrow kaŋ. Niŋ moo wo moo lafita ka join Barrow kaŋ, just get out of APRC, you go and join Barrow, you stay away from APRC. Whoever, a keta moo wo moo ti. If you want to make coalition with Barrow, taa i ye resign from APRC, i ye taa i ye laa, moolu be i bulu le, moolu miŋ be i bulu, i ye bula i nooma, ali ye taa, ali ye join Barrow kaŋ. Diŋ kuruŋo le be loo la, moo wo moo ka i faŋ kumandi APRC le ka a fo n niŋ Barrow ye join. Wallahi, maarii ɲanta ka i faŋo korosi le. Moo ka loo ka ite faamaa la ŋayiboo bondi, i faamaa la laadulaa buŋo, i wuluu faa la laadulaa buŋo. Ate le kordaa kono, ka i faamaa la wuluu, ka i faamaa la kordaa muta ka a tandi kaabiloo bee la. Ka loo ka a fo ko i faa, aniŋ moolu, i faamaa ka musoolu le jene, i faamaa ka dindiŋolu le laaɲooyaa, i faamaa ka moolu le faa. Moo wo moo kiliŋ naa koteke, a ko a semmentiyandi. Baatara diŋolu be soŋ na wo la, aniŋ jaahili diŋo, wolu le be soŋ na wo kuu siifaa la. A kuma ko ma foŋ fee, wallahi billahi tallahi. Je. Moo ye naa a ɲiŋ kuu timbaloo bee ke ite la. Hay. Ali kana a fo ko n be ɲoo jusoo bondi la. Moo wo moo laata i faŋo la, ali a try, ali a fo, ali finti, ali ye wo ke luŋ miŋ na, wo luŋo la ali be nimisa la. Moo wo moo I ko i be a sign na le agreement with Barrow, ka a fo ko Barrow, we are here. Niŋ i be join na ɲoo kaŋ ne, wo luŋo loŋ ali be nimisa la. Billahi, wallahi, tallahi, moolu ka sii ŋa atolu le lamoyi. A keta moo wo moo ti, i fintita i ye a announce ka a fo ko haa now, APRC political party. Hey, His Excellency Sir Professor Dr. Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh is our supreme party leader, and our interim party leader is Honorable Fabakary Tombong Jatta. President Jammeh ye party karafa Fabakary Tombong Jatta le la. Niŋ President Jammeh diyaamoo kono, m bee ŋa a moyi nuŋ komanta ko APRC will not go with coalition with any other political party unless whoever want to join APRC, niŋ bankoo la kanoo be i to, ite mu bankoo, i lafita puru kayiroo sabati bankoo kaŋ, you are welcome. So, APRC diŋolu, President Jammeh la ɲiŋ kumakaŋo moolu ye a moyi le. Minnu ka a fo ko APRC m bi taa le niŋ Barrow ye join. Listen. Hadamadiŋo doolu bi jee, nte maŋ a loŋ muŋ hadamadiŋ siifaa le faŋ mu wo ti. Ite naata naŋ saayiŋ, ite naata naŋ, moo ye a la patiyo loo. I maŋ a kalamuta. Kabiriŋ a be a loo kaŋ i ti jee. Ite naata naŋ i ko hani, wo patiyo ɲiŋ by force, ite be a samba la i ye a dii Barrow la. N ka sii ko atolu moolu fanaŋ ka atolu le batu. Musa Baji, i ko i be diaspora le. I ye audio bondi, i ko ka Baytullahi Almarusa le challenge. I ko Baytullahi wo ye muŋ ne ke? Nte be i ɲininkaa la kuma kiliŋ ne ite. Baytullahi Almarusa, Gas Power Gambia banko, ate le ye a fee naŋ Gambia banko kaŋ. Ite ye muŋ ne ke Gambia banko ye, moolu ka i munafaa miŋ na bii, a fo moolu ye baŋ ite. I ye a loŋ atolu, i maŋ miŋ loŋ, i maŋ a loŋ, a londoo te i bulu, niŋ i lafita ka kuwo kesoo loŋ. I ka a maarii, niŋ moo ye kumoo miŋ fo, a maarii ɲininkaa, a fo a ye ko i ye ɲiŋ fo muŋ dali le kamma. President Jammeh la bo bankoo kaŋ, aniŋ Jawara la bo bankoo kaŋ, a maŋ kiliŋ. Adama Barrow bii, niŋ President Jammeh ko bii n ka see, a maŋ ka see le. Adama Barrow maŋ feŋ noo jee. Agreement ye wo le sign. The information minister a finta la declare ko President Jammeh sartoo le ye a bondi bankoo kaŋ, wo sartoo le ɲiŋ, itolu daa ti jee, aniŋ moolu le wo sartoo sign. Wo loŋ jumaa ti? Niŋ a pareta ka muru naŋ, a be wolu le consult la puru a ye muru naŋ bankoo kaŋ. Itolu ye muŋ ne fo? I ko i maŋ security soto miŋ be President Jammeh, miŋ be a kanta la. Barrow ye muŋ ne fo? President Jammeh, a si naa noo bankoo waatoo miŋ diyaata a ye. I ye a loŋ ali la ɲiŋ naafikiyaa, especially atolu dinkuroŋ be diaspora bankoo kaŋ. Atolu ka ali feemta le. Ali kodoo laa ɲoo kaŋ, ali ye ali la own political party o form, ali ye taa ali ye join Barrow kaŋ, ali ye stay away from APRC. Ali ali la party o form, you guys stay away from APRC. Ntolu ŋa miŋ fo ali ye, ŋa a fo le bii, anduŋ fanaŋ m be a fo la le. Adama Barrow maŋ sembe soto. President Jammeh will come back to Gambia. Anduŋ niŋ a naata a bi taa State House le, niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta. Wo luŋo loŋ alikijoo be tee la, luŋ bi naa la. I ye a loŋ Adama Barrow kuu doo bi jee, i ye n diyaamundi le ko n kana jee maa, bari ite. Allahu akbar. Adama Barrow. Allahu akbar. Ali be moolu jusoo bondi kaŋ, ali be diyaamu kaŋ. Moolu ka loo i ko President Jammeh, wo frustrate le, wo niŋ a la moolu kuyaata le, Guinée Équatoriale. Soojaroolu miŋ bi jee faŋ, i ye wolu la alliance ye a kuntu le, wolu be kamfaariŋ ne, wolu lafita ka see naŋ ne. President Jammeh diyaamuta, wo be frustrate le. Wo kumakaŋo moolu ye a moyi le. Moolu be APRC kono ka Soli Badji call ka a fo a ye ko naa naŋ, ɲarda TRRC, ntolu, niŋ i ye kumoo feŋ feŋ pata, ntolu be a fo la le ko saayiŋ, we agree with you, m be finti ŋa bankoo daani, ali yanfoo daani, ŋa yanfoo daani ali bulu le, ali ye kapetoo cross, ali ye taa join Barrow kaŋ. Ali feleta wo bee la. Miŋ faŋ ko Sol Badji ko, General Badji ko kana muru naŋ baake. N ɲanta duwaa la wo maarii ye le. Wo ye a tinna Sol Badji, n ko i ye ko niŋ i be daa wo daa waati wo waati, duwaa Musa Savage ye, i ye duwaa Nuwa Badji ye. I be daa wo daa, duwaa Mustapha, astagfirullah, duwaa General Musa Savage ye, aniŋ Lieutenant Colonel Nuwa Badji, i ye duwaa ɲiŋ moolu ye. Duwaa i ye baake, baake, baake. Gilbert Ansumana Tamba, Musa Savage. Somebody just call me. I ko ŋa a fo ali ye ko ali ye paree, ali be muru la State House kono, niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala sonta. Kiilaa daalaa be ko ŋa a fo ali ye ko ali ye paree, ali be muru la State House. The patrol team, i ko ŋa a fo ali ye ko ali ye paree, ali be muru naŋ ali la palasoolu to le. N maŋ a loŋ a be ke la luŋ jumaa le de, i ko ŋa a fo ali ye. Kiilaariyaa ŋa wo le fo ali ye. A maŋ ke ko President Jammeh le ye n kii ali kaŋ, alifaa le n call, n maŋ alifaa loŋ, wo le ye ɲiŋ fo n ye puru ŋa a futandi ali ma. Gilbert, i ko ŋa a fo i ye ko i be muru la State House kono le. General Savage, Ansumana Tamba, Umpa Mendy, and the others, i ko ali ye paree, ali be muru la State House kono. I ko i ye ali je State House kono le, ali be State House murumuru kaŋ, ali be kumboo kaŋ kendeke, ali niŋ President Jammeh. A maarii ko ŋa a fo ali ye, wo mu kayira bakataŋo le ti, ali niŋ President Jammeh, ali be muru la State House kono le. N maŋ a loŋ luŋ jumaa lom, a ko ŋa a fo ali ye ko ali be muru la State House kono le, Allahu subhanahu wa ta'ala mansabaya kono. Adama Barrow, ɲiŋ election, i niŋ Macky Sall, ali be kuriyaa miŋ na, moolu ka sii ka atolu le batu. Baadiŋ Gambia diŋolu, Doctor Samateh, a ye naŋ Holland bankoo kaŋ, niŋ a naata, ali a ɲininkaa muŋ ne ye a sii Holland bankoo kaŋ. UDP political party, fanoo keta ali ma le. UDP political party, wallahi billahi, fanoo keta ali ma le. Fanoo keta ali ma le. Allahu akbar. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allahu akbar. Allahu subhanahu wa ta'ala maa le si kuu ke. Moo te a ɲininkaa la muŋ ne ye ɲiŋ ke. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا تأخذه سنة ولا نوم له. Semboo be a doroŋ ne la, a maŋ siinoo, sewoo ka jinka. UDP, atolu le be nimisa la. UDP political party, atolu le be nimisa la. Allahu akbar. Muŋ na ali tenkuŋ? Niŋ i ye moo wo moo yaamari ko i ko Sadio faa, i ye Sadio bondi sadaa ti, President Jammeh te naa bankoo kaŋ, i ka i faŋo le neenee. King Sport. King Sport, ŋa i la diyaamoo lamoyi le, ŋa a lamoyi niŋ hakkiloo la. I ye n too mention diyaamoo kono le, i ye Batulaa too mention jee, i ye Ibu Jallow too mention. Fine. I ye miŋ fo, n maŋ a fo ko i be faniyaa la. I ye miŋ fo, n maŋ a fo i be tooɲaa le la. I la diyaamoo i ye wo le ke. I ko president, bari i la diyaamoo kono, i ye kumoo fo le, i ye i faŋo jaabi koteke. I ye a loŋ kumoo niŋ i ye a bula, miŋ ka a lamoyi, wo le ka kesoo soto jee, wo le ka i la kumoo moyi. I ko President Jammeh ye wo dookuu le, pooroo to, airportoo to, wo te muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ, ite le ye a fo, i la diyaamoo kono. Bari ite moo kiliŋo, i la diyaamoo jaakali i ko, fo President Jammeh naa bankoo kaŋ, fo niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala ye duwaalu jaabi, a si muru naŋ. I ye a loŋ jee, i la wo kuma ka a yitandi le ko, i ye miŋ fo, i ye faniyaa le fo. I ko i ye a dookuu le, a te naa bankoo kaŋ. Wo naŋ ko i ko, n maŋ a fo i ye faniyaa le fo de, n maŋ a fo i ye tooɲaa fo de, bari i faŋo naata i faŋo faniyandi le. King Sport, i naata i faŋo faniyandi le. Kabiriŋ i ko i ye a dookuu le, i ko bari fo niŋ Allahu subhanahu wa ta'ala ye duwaa jaabi, a si muru naŋ noo le. Woto i ye faniyaa le fo. I la diyaamoo ɲiŋ kono, ka a tandi ko i ye faniyaa le fo. Ite ko i ye a dookuu le, a te muruta naŋ. Moo kana i miira wo la. I ko de, i ko niŋ ali, fo niŋ ali ye duwaalu jaabi, a si muru naŋ. Which is which? Woto i ye faniyaa le fo dulaa to. Wo le ye a tinna kumoo niŋ i be a bula la, niŋ i ye kumoo bula, janniŋ i ka a bula foɲo kono, a lamoyi foloo, janniŋ a ka taa foɲo kono. I ye a loŋ, niŋ m be diyaamu kaŋ, ali ka a miira m be ɲaamatoo diyaamoolu la. Hey, ɲaatonkoo doolu be n kono le, diboolu be n niŋ President Jammeh teema. Wolu be kibaaroo moyi la President Jammeh be airport to le. Doolu be ɲaatonkoolu kono, itelu le fele niŋ President Jammeh ɲaa ye ɲoo je. Wallahi billahi tallahi, ali ŋa kana le. Niŋ moolu ye a miira ko Adama Barrow dammaa le be bori la, walla UDP dammaa le be bori la, wolu ŋa be koyi la de, ali ŋa m janfa baake. Haa, President Jammeh, mennu ka a fo ko a bi naa le, wo bi naa noo ɲaadii le? Niŋ Adama Barrow maŋ semboo dii, a te naa noo. Musa Badji, i niŋ ɲoŋo la, ali tenkuŋ. Niŋ ali maŋ karaŋ, ali maŋ londoo soto, ali be siiriŋ daameŋ to, ali sii, ali tenkuŋ jee. APRC diŋ kendoo, APRC diŋ seneŋo, wo naata finti la ka a fo moolu ye ko ali ŋa taa niŋ Barrow join ɲoo kaŋ. APRC diŋ kendoo te wo ke la. Billahi, wallahi, tallahi. APRC diŋ kendoo, APRC diŋ kendoo, APRC diŋo miŋ ye a loŋ ko diŋ kendoo lemu, wo te hayina ka a fo faŋ ko ali ŋa taa niŋ Barrow join ɲoo kaŋ. Daliloo be m bulu le. Moo ye i faamaa neŋ, moo lafita ka i faamaa la ŋayiboo bondi, fo i faamaa la laa dulaa buŋo. I ye a tandi duniyaa bee la. Moo ye naa naŋ ka a fo ko, ite faa le nte laaɲooyaa, ite faamaa le nte la musuyaa tiɲaa, i faamaa le ka nte rape. Wo moo kiliŋo ye naa koteke, a fo i ye ko n sembentiyandi, ko i be wo sembentiyandi la. Niŋ i ye wo je diŋ-wo-diŋ na, wo mu diŋ furuŋo le, wo mu baatara diŋo le ti. Moo ye i faamaa neŋ, moo ye i faamaa la ŋayiboo bondi, i ka naa loo koteke, i ko moo le sembentiyandi. Woto wo diŋo mu baatara diŋo le ti. Wo diŋo ɲanta ka a baa ɲininkaa le, a ye a soto ɲaadii le. Billahi, wallahi, tallahi. I ye n faamaa neŋ, i ye n faamaa la ŋayiboo bondi banta. I ko nte faamaa le ye ite musuyaa tiɲaa. I ko nte faamaa le ka ite rape. Wo koolaa i ko ŋa naa ŋa ite sembentiyandi. Woto niŋ ŋa ite sembentiyandi, woto nte mu baatara diŋo le ti. Woto nte la wuluuɲaa maŋ seneyaa woto. Ali ali la cause faliŋ, ali ye fata APRC la ka a fo ko APRC niŋ Barrow bi taa join na ɲoo kaŋ. Ŋa taa faŋ niŋ Firawuna ye kafu. Firawuna niŋ a ye kafu, wo le ye fisiyaa niŋ Barrow ye kafu. Niŋ Firawuna ye kafu, wo le ye fisiyaa niŋ Adama Barrow ye kafu. Adama Barrow maŋ balafaa soto Gambia diŋolu ye. Adama Barrow maŋ balafaa soto Gambia diŋolu ye. Ali ŋa ɲiŋ naafikiyaa le bula. Ali ŋa naafikiyaa ka a fo ko Ousainou Darboe le ye motolu waafi, Batamidi le ye a la kordaalu waafi, Essa Batamidi le ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Adama Barrow le ye semboo dii i la. Niŋ Adama Barrow ko a te ke la, a te ke la. Muŋ ne ye a tinna Commission of Inquiry ka President Sana Sabally loota jaŋ, Sana Sabally loota jaŋ, moo bee ye a moyi, a ko, nte le ko ali ŋa ɲiŋ moolu faa. Still they are blaming President Jammeh. Haa? Kaaɲi Ba Kaaɲi ko itolu le ye Koro Ceesay faa. Still they are blaming President Jammeh. Because Malick Jatta, Aya Jallow, Aya ka miŋ fo, Aya maŋ tooɲaa fo. Aya te naa loo la a fo ko nte President Jammeh, niŋ President Jammeh diyaamuta le, wo le nte la. But I will come to them one by one. Aya Jallow, I will come to you guys. Ali Aya ɲininkaa fo ate, kabiriŋ a be plain cloth faŋ, plain cloth. Fo Oga naata kool la baŋ ka a fo a ye ko lafa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. And Malick Jatta, when he was a RSM, when he was the RSM, Sergeant Major at State House, fo ate niŋ President ka communicate le baŋ ka a fo a ye ko lafa ɲiŋ niŋ ɲiŋ la. Ali i ɲininkaa. Ate le be nimisa la. Waatoo le siita. King Sport, i ko ka salaa le bondi, ntelu fanaŋ ŋa ɲiŋ fo i ye, a safee bii. I ye miŋ fo, niŋ a tara wo le bi jee, a safee. Moo-wo-moo ko i ka President Jammeh dabari puru a kana muru naŋ, wo maarii kiliŋ-wo-kiliŋ, niŋ a maŋ tara kaburoo kono, kaburoo, bankoo i be a bula la le, bankoo i be a bula la le, walla a ye tara kasaaroo kono. Ɲiŋ kuu saboo la a safee. Moo-wo-moo dunta dabaroo kono, i ko President Jammeh dabari, a keta moo-wo-moo ti, ɲiŋ kuu saboolu bee maari a te baayi la muk. President Jammeh niŋ a maŋ tara kaburu dinkoo kono, niŋ a maŋ tara halakoo kono, Bankoo i be wo le bula la a ye. Ŋa ali tentu, ŋa ali je, m be a fo la ali muumee ko, APRC dinkendoolu, banku dinkendoolu, m be a fo la ali muumee ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Amin Barrow, a baraka baake. I naata ɲiŋ audio miŋ jindi miniti 31, seconde 27. Ka a safee a koto Essa Faal aniŋ Pa Modou Bojang. Ŋa audio ɲiŋ bee tu, ŋa a lamoyi le. Muŋ mu balafaa ti jee doroŋ, wo le mu hadamadiŋo si a hakkiloo tu baake. Niŋ hadamadiŋo be ka i miira, a be ka a hakkiloo tu, a ka labaŋ teŋ ne. A ka labaŋ teŋ ne. Hadamadiŋolu miŋ ye a loŋ ko i moota, i la mooyaa moota, i hakkiloo ye fata i faa. Niŋ bankoo ye ite bula dookuu la, i ye wo dookuwo ke, i pareeta, i ye a ɲika, i ye a dii i la. Miŋ ɲanta ite ma, wo leŋ ka i la daa kaloo mara, kaatu ko i ye i bula wo dookuwo muŋ na, i ye i bula a la, i be daamiŋ tento, i ye i bula muŋ na jee, i ye a loŋ ne, kayitoolu miŋ be i bulu, i ɲanta miŋ ke la jee, i ye a loŋ ne. Biriŋ i pareeta wo la, i ye a seyindi a maarii ɲolu la, suula ti jee, ite be taa sii la radiyolu to, puru ka taa wo kuwolu saata jee, puru muŋ nafaa le be jee, ka taa wo saata moolu ye, muŋ nafaa le be jee? Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, hadamadiŋo ɲanta i ye i faŋ kaaɲaŋ, i ye i faŋ majii. Moo, ite ye feŋ feŋ loŋ, i danta daamiŋ, a loŋ ko doo la londoo kumaasita jento ka taa santo. Doo la londoo kumaasita jento ka taa santo. Niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye a la diyaamoo kono lamoyi, biriŋ i ye a ɲininkaa, moolu miŋ ye a loŋ ko i naata i ɲaa tiliŋo la TRRC, moo jamaa le be jee miŋ ye a loŋ ko i la kuwo koleyaata i bulu kendeke. Moolu be jee le, moolu ye a loŋ ko i ye shahaadaa le fo. Ate maŋ wo shahaadaa maafaŋo loŋ. Bari a maŋ soŋ ka wolu fo. Ate ye moolu miŋ teŋ fo, ko wolu koleyaata a bulu. Moo be jee miŋ ye a loŋ ko a niŋ wo ye tili kontoo miŋ ke, a niŋ moo maŋ wo ke. A ka kumoo fo le, wo ye a fo a ye ko, commissioner ye wo miŋ fo, a maŋ ke tooɲaa ti. A ye muruŋ muruŋ, a ye muruŋ muruŋ, a ye muruŋ muruŋ puru ka daliiloolu samba naŋ, a buka naa daliiloo samba noo. I ye a je le, a maŋ wo taa fo. Woto, moo si a kata, i ye i faŋ majii baake. I ye i faŋ majii baake. I ye a loŋ ko niŋ i ye i faŋ je, i ko Mandinka kammoyilaa ye miŋ fo, wo lemu, niŋ ɲonte tambita meefele feŋ ti, wo le ka buloo kosa a ye. A ye a loŋ ko doo ye miŋ fo, ŋa doo la diyaamoo lamoyi jee ko, ŋa a miira Cheikh Bakar Ceesay. Ite ye miŋ karaŋ, niŋ i ye a karaŋ kandoo la, a loŋ ko doo ye miŋ karaŋ, wo ye miŋ loŋ, ite ye wo muŋ karaŋ to, i maŋ haafoo faŋo loŋ jee. Ɲiŋ ne mu i la problemoo ti. Feŋo miŋ ye a loŋ ko moolu le siita i ye a dadaa, i ye a landi, ka wo kanta, komi ite fee, feŋ maŋ ɲaŋ na wo bo la a noo to. Ala duŋ ye miŋ ye a la duniyaa daa, a ye duniyaa landi, a ye feŋ jindi ko wo le ɲanta ke la dustooroo ti, a la duniyaa moolu ɲanta taama la wo le kaŋ na, niŋ i ye feŋ feŋ fo i ye wo to, i ye a je ko wo mu diina kenseŋo dammaa le ti, bari a te ke noo la feŋ ti moolu si muta muŋ bala. I ka wolu jiibee ko wolu maŋ kuni, i maŋ loŋ, i fee ite lonta le. I maŋ a loŋ ko i ka miŋ bee fo ɲiŋ bankuŋ kuŋo kaŋ jaŋ, niŋ i futata laakira, i maŋ taa i ɲininkaa Gambia la constitution na, i maŋ taa i ɲininkaa Amerika taa la, i maŋ taa i ɲininkaa duniyaa dulaa kiliŋ na luwaa buku la. Ala la luwaa bukoo muŋ ye a landi ko duniyaa ye taama a la, i je taa moo bee tu ɲininkaa wo le la alikiyaama siniŋ. I be a loŋ na le fo ite ye miŋ karaŋ, Ala la kumoo ɲanta boyindi la wo le baŋ, fo a maŋ ɲaŋ na boyindi la a ye. Wo mu fula ti. Sabanjaŋo, ka tooleeyaa, ka a je ko m mama mu ɲiŋ ne ti, a ye ɲiŋ ne karaŋ, wo koolaa a ka Alkuraana fasaroo ke moolu ye. Muŋ na jamaa la ko i ye ko ite mu i mama le ti wo? Jamaa la ko i ye ko ite mu i mama le ti? Aniŋ wo ye moolu interest muŋ ne la? Niŋ a la audio kiliŋ bondi, a ye tafsiiroo miŋ ke, moolu ye a lamoyi baŋ, i ye a jiibee fo a ka a fo kuu le baŋ, fo a buka a fo kuu? Fo a ka a fo kuu le, fo a buka a fo kuu? Hadamadiŋo ɲanta i faŋ kaaɲaŋ na, i kana feedii, feedii maŋ bete. Bayiri m be daamiŋ to silaŋ TRRC banta, moolu ka ite je wonto, i ka i kaŋo moyi wonto. Silaŋ fo i ye FM-olu bayindi. Fo i ye FM-olu bayindi, bayiri i be lafiriŋ hani bii moolu ka i moyi, i ka i je. Fo i ye jee bayindi. Bari miŋ ka i ɲininkaa, hani niŋ a ye a tara ko wo fanaŋ mu wo moo siifaa le ti, bari a ye ɲininkaaroo doolu ke jee, moolu ye a loŋ ko i maŋ feŋ ne jaabi jee, miŋ ye a loŋ ko moo si a muta. Moo si a muta. Casteelo miŋ a ka a fo, kele jawoo keta, moo jelu le faata janniŋ a ka wo dulaa taa? Aniŋ a ye feŋolu muŋ bee ke tuu, fo duniyaa bee tuu ye a je ko ɲiŋ ye kuwolu le ke muŋ ye a loŋ ko criminal-yaa kuwolu le. Niŋ ite taata loo i ko i ka wo le maakoyi puru ɲiŋ kamma la ko ka a kanandi, i ye a tuuma kuwolu muŋ na la. I ye doo taa fo i ye, i ko i maŋ kiliŋ. I kana a fo moolu ye ko, i ko Casteelo ka jooraŋolu le taa ka a dii dulaa doolu la. Muŋ ne i ko i ka a nooma wolu dammaa le baŋ? A ko wo koolaa Amerika ka jooraŋolu dii le, wo koolaa mansa miŋ bota jaŋ, wo fanaŋ tuuma ko wo fanaŋ ka jooraŋolu dii le. Wolu bee tuu, niŋ a be a fo la a ka i kuntu le, komi i ka a je ko ate be jee le biriŋ diiroo ɲiŋ be ke la. Moo hakkilimaa be ka diyaamu wo ɲaama. Bundaa doo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a tabuta a bala, ate ye a je ko, komiŋ Majlisul Ala, wolu la kawsufoo fanaŋ ban, puru a ye foɲo kawandoo la, wo mu tooɲeeroo le ti, kaatu wo te Gambia la luwaa kiliŋ kono. Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ loŋ luwaa kuwo to, hani i ye wo fo wo faŋo ye, a ɲanta i soosoo la le ko wo kumakaŋo nte tooɲaa ti. Supreme Islamic Council, biriŋ a be loo la, i la constitution miŋ ɲanta taama la a la, i la dookuwo ka taama ɲaamiŋ, i ka wo bee safee le tuu, janniŋ mansa ka kayiti dii i la ko, i ye dookuwo miŋ i lafita a ke la, n sonta le puru i ye a ke. I ka wo bee safee le tuu, i ye a samba, i ye a dii i la, i ye a bee juubee. Daaminnulu i ye a je ko a te taa noo, aniŋ n na luwaa te taa noo, i ye wolu bondi jee, wo koolaa too muŋ tuta jee, i ye naa kayitoo dii i la, mansa ye kayitoo dii i la ko, n sonta le puru i ye ɲiŋ dookuwo ke. Ɲaamaatoo jumaa be a fo la ko, wolu la wo dookuwo a be taama kaŋ luwaa ye banta la le? Wo nte tooɲaa ti. Majlisul Ala maŋ tara feŋ kiliŋ ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be luwaa kiliŋ ye banta Gambia la luwaalu to. Wo to, kuu fula. Ka moolu hakkiloo suuɲaa, i ye a miira ko i maŋ feŋ karaŋ luwaa to, walla i faŋo la jaahiliyaa luwaa la, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ kumaŋ fo. Majlisul Ala maŋ wuli wuli la le doroŋ kayiti te i bulu i be ɲiŋ dookuŋ na. Mansa le ye kayitoo dii i la, miŋ ye a loŋ ko a sonta ko i be ɲiŋ dookuŋ ne ke la. Kafoo wo kafoo, association le mu, a wulita a taata a ye a la kayitoo ɲini mansa bulu, fo mansa ye kayitoo dii a la. A maŋ ke ko a naata doroŋ a ko a ye ntelu mu kafoo le ti, n lafita kayitoo ne, i ye a dii a la. Hani, ka a fo i ye naŋ ko i ye taa, ite la kafoo be looriŋ keɲaŋ, i ye a bee safee tuu, i ye naa wo kayitoo samba, i ye a dii i la, i ye a juubee. Niŋ a tara ko ite suulata dookuwolu muŋ na, bankoo ka kayiti dii kafu la wo kaŋ ne, i ye a dii i la. Niŋ a tara ko i buka kayiti dii kafu la wo kaŋ, i ye wo yitandi i la. I ye wo yitandi i la. Bari ka loo loo la doroŋ ka, wo maŋ ke ko Majlisul Ala la dooyaa mu wo ti walla a neŋo mu a ti. Aduŋ wo maŋ ke fanaŋ ko Jammeh la mansakundaa dooyaa mu wo ti walla a neŋo mu a ti. Bari Majlisul Ala loota mansakundaa miŋ na jamaanoo la, i ka wo le kajafi wo ti. Wo to, moo ɲanta i ye i faŋ kaaɲaŋ, i ye feŋo muŋ karaŋ, i ye a nunkundi. I ye miŋ karaŋ, i ka wo taamandi, i kana funti a ye banta, i kana i faŋ ye kuu ke jee. Wolu bee mu fayee kuucelu le ti TRRC la luwaalu koto. Bayiri luwaa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le ye kayitoo ɲika, a ye a dii wo kafoo la puru a ye a la wo dookuwo ke. I ye a je. N be kuwo boyindi la daamiŋ to, wo le mu ka Ahmadiyalu taa, ka wolu la kuwo sumaŋ lakum diinukum waliya diin la, wo mu jaahiloolu le la kumakaŋ ti. Jaahil kadawdawolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ ɲiŋ misilimeyaa diinoo to, wolu le ka wo fo. Wo Alkuraana sooroo miŋ ye a loŋ ko lakum diinukum waliya diin, a jeyita kiilaa le kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. A jeyita kiilaa le kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. A jeyita wo kiilaa muŋ kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, wo lakum diinukum waliya diin jiiriŋ koolaa, a niŋ kaafiroolu ye kele jelu le ke? A niŋ kaafiroolu ye kele jelu le ke? Wo mu ɲininkaaroo le ti. Niŋ i ye a tara ko i te ka miŋ fo ɲiŋ misilimeyaa kono, i feŋ loŋ jee. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ɲiŋ sooroo la jiyo kaŋ koolaa, a niŋ kaafiroolu ye kele jelu le ke? Fo a maŋ a loŋ ko i la diinoo be i bulu, a la diinoo be a bulu? Wo kiilaa le ko sallallahu alayhi wa sallam, umirtu an uqatila annas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. I ye nte yaamari le puru ŋa moolu kelendi fo janniŋ i be seedeyaa la ko mansa maŋ soto fo Ala. Woto, ka ɲiŋ sooroolu taa, ka wo fo moolu ye lakum diinukum waliya diin, wo mu wuliyaa le ti, kiliŋ. Fulanjaŋo, niŋ n sonta n ko lakum diinukum waliya diin. Tuma la miŋ na ite ye wo aayoo le taa, i ye wo le ke daliiloo ti. Wo kotoo mu muŋ ne ti? Wo le ye n ti ko ali niŋ ali la diinoo le, n niŋ n na diinoo. Muŋ na biriŋ Ahmadiyalu naata jee, i ko moolu le ye ntelu mu Ahmadiyalu le ti, bari niŋ fansuŋ diinoo lemu, fo i ko moolu le ye ntelu mu misilimoolu le ti? Ate miŋ ka ɲiŋ fo, niŋ moo taata tara i la suu kono Falikundaa ko, ate maŋ muŋ loŋ, a nene maŋ a loŋ a faamaa dinnolu kono, a ka a ye ko n faa mu kaari le ti. A be wuli la wo kuwo la le de, a be wo taa ka taama la le, fo janniŋ a be koyi la a la, fo a faadiŋo lem ba fo a faadiŋ ti. Misilimoolu mu misilimeyaa diŋolu le ti. Moo wo moo i be i la kaafiriyaa muŋ kaŋ, moolu la haajoo te jee. Bari niŋ i naata funti i ko i mu misilimeyaa diŋo le ti, aduŋ a koyita misilimoolu la ko ite nte misilimeyaa diŋ ti, wolu la hakoo lem i ye loo teŋ, i ye a fo ko i maŋ ke misilime ti. Aduŋ misilimeyaa diŋ nte i ti. Wo jarita i ye feŋ feŋ na, a be tambi la misilimoolu ye wo la le. Moo funtoo miŋ ye a loŋ ko fayida te a la, a ye misilimeyaa muta le komi mooyaa kenseŋo, moolu la hadamadiŋyaa kenseŋo, wolu le ka ɲiŋ kuma siifaa fo. Ite laata moolu ye luwaalu miŋ landi i buloo la, i laata wo le ɲaamiŋ. A loŋ ko moolu be laariŋ Ala Taala wo le ɲaama, miŋ ye a loŋ ko a ye a la duniyaa loo, a ye a je ko duniyaa ɲanta taama la na ɲiŋ kaŋ ne kaŋ, misilimoolu be laariŋ wo la wo le ɲaama. I si wo loŋ puru niŋ kuu dunta i niŋ misilimoolu teema saama i be Ala la kumoo fo la i ye jee, i si i hakiloo tu i ka kumoo muŋ teŋ fo i ye. Ite be banku wo bankuŋ kaŋ, wo la constitution o keta ɲaa wo ɲaa teŋ na, a loŋ ko wo niŋ i ye a je a be constitution landi la bankoo kaŋ, a ye bankoo le tara keeriŋ. Ala ko, innal arda lillah. Bankoo mu Ala le taa ti. Yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. A ka moo le keetaarindi bankoo la miŋ diyaata a ye, aduŋ labaŋ ɲiimaa wo be Ala ɲaasilannalu le. Moo si a kata, i ye i fo kumoo loŋ, i ye i ke kuwo loŋ, i ye i maa kuwo loŋ. I daa be duŋ na daamiŋ to, i ye a loŋ, i kuma too tu. Ɲiŋ ne be i nafaa la. TRRC banta le. Wo banta le. Niŋ i keta moolu bee ye miŋ je ko moo jawoo lemu. I keta wo maakoyilaa ti ko a te ke la moo jawu ti. Niŋ i ko i be moolu suusundi la puru i ye soŋ doo la jawuyaa la, wolu fanaŋ ye hakoo soto le, i maŋ soŋ i ka miŋ fo. I maŋ soŋ a la, i ka miŋ fo, i maŋ soŋ a la. Moo doolu ye hakoo soto, i maŋ soŋ a la, doolu ye hakoo soto, i ye soŋ a la. Aniŋ fanaŋ, miŋ jaahaloo warata a bee ti tuu, mecce wo mecce moo be a karaŋ na, a ka a karaŋ ne komi wo meccoo be laariŋ ɲaamiŋ. Bari niŋ i ye ɲiŋ fondinkee la diyaamoo jiibee, a ka miŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ko, Caasiteroo la kuwo to, ate niŋ a la diyaamoo bee tu jiibee, a la kumoo ka miŋ bee tu firiŋ, a taata a naata, wo le mu ɲiŋ ti ko chance le baa ye jee puru a ye kiliyaanoo soto, a ye kodoo soto. Ate maŋ laa a la mecoo la de. A ye mecoo muŋ karaŋ, a maŋ tara laariŋ wo la. Ate be laariŋ muŋ na, wo leŋ ka kiliyaanoo soto. Wo keta a siifaa wo siifaa ti, a be wuli la a la, kaatu ate la dookuwo mu wo le ti, kaatu ko wo le ka kodoo siyaa. I be a loŋ na le fo kuu miŋ maŋ tara jee ka wo seedeyaa, fo ite be ke noo la wo seedoo ti le ba, fo i te ke noo la seedoo ti? Niŋ luŋ wo luŋ na i ye i fudi funtoo kono, i ye i dundi bankoo koto, i be a loŋ na le fo i ka i saɲoo wulindi muŋ na, fo kuu tooɲaa lem ba, fo tooɲaa nte, i be wo loŋ na le niŋ i futata alaakira siniŋ. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسقاط الجري النابه. حياكم الله، ŋa moo bee kontoŋ. Yoo, Sheikh Sulaiman, حفظك الله وبارك الله فيكم. I la ɲiŋ koyindiri ɲimmaa meŋ i ye a ke ɲiŋ moo kalantaŋo la kuwo to meŋ keta Essa Faal ɲiŋ, a ye ɲiŋ kuma nooriŋolu meŋ fo ko i ye a fo ɲaameŋ a la audio to. I ye murundiri ɲimmaa meŋ ke jee, a beteyaata, alhamdulillah. Alamaa Ala ye n niijoo hayira. Yoo, kewo ɲiŋ, i maŋ a je ŋa ɲiŋ nataaloo meŋ kii naŋ teŋ, aniŋ safeeroo ɲiŋ, Mamadou Sabally la safeeroo lem, aniŋ kunuŋ, i ye a loŋ i dammaalu la jawuyaata ɲoo la. Kunuŋ wo ye ɲiŋ safee a la Facebook page o to. A baata Essa Faal la, a be kumoolu fo kaŋ jee meŋ ye a loŋ ko a soŋo leŋ. Komi niŋ meŋ ye ate ɲininkaa, muŋ na Essa Faal ye patiyoo loo. I ye a loŋ komi ko a be pati loo kuwo to, a be ɲiŋ daa siyaa meŋ bee la, aniŋ ɲiŋ ko kuma kalantaŋ fo, ɲiŋ na a la patiyoo, a be semboo soto la ɲaameŋ, a be daraja la ɲaameŋ. I ye a je le, bari ɲiŋ te siloo ti ka wo muta. A be a la darajoo loŋ na meŋ na, aniŋ a la dinkendeyaa, niŋ a ye patiyoo loo Gambia bankoo kaŋ, ŋa naa a jiibee, ŋa a la patiyoo jiibee. Baawo ɲiŋ ne mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka diinoo le attack. Always i ka tu diinoo attack le. Itolu ye a miira nuŋ moolu mu diŋ fuuriŋolu le ti. Musilimoolu wolu fuuta le, wolu maŋ tara kalamutaliŋ. Wolu ye itolu je ko mu diinoo jawoo ti ɲaameŋ, wolu be i la kartee sika la le. I ye i dii itolu la puru itolu ye tambi moolu la bankoo ɲaato. I ye wo taa, i ye a mara, Alamaa Ala ye n tanki i la maraloo la jaŋ. Essa Faal be wo le ɲaama, komi Kiilaa alayhi salatu wassalam ka meŋ fo, duniyaa labaŋo la taamanseeroolu mennu be jee, walla a ko Bani Israilankoolu feŋ maŋ i halaki fo kuwo meŋ ye a loŋ ko, niŋ temboo meŋ na i la moo buuɲaariŋolu ye suuɲaaroo ke, walla i la moolu ye suuɲaaroo ke, i ka wolu tu jee, i buka Ala la kiitiyo laa i kaŋ. Niŋ i ye moolu je ko mennu ye a loŋ ko wolu maŋ ke moo kummaalu ti itolu ɲaa koto, wolu ye kuruyaa ke ka Ala la sariyaŋo laa, wolu ke ka ɲiŋ doolu tu jee. Ɲiŋ moolu fanaŋ be wo le ɲaama. I be wo le ɲaama, ɲiŋ Essa Faal niŋ a siifaalu, ɲiŋ ne faŋ mu bankoo moo kuruŋolu ti. Mamadou Sabally, a ye wo le safee a la ɲiŋ safeeroo to, a ko moo meŋ ye a loŋ ko ate le loota Charlie Seloo ye. Moo bee ye Charlie Seloo la kuruyaa loŋ duniyaa kono le. Charlie Seloo ye moo jelu le faa, Yaya Jammeh moo talantewo faa? Charlie Seloo ye tiɲaari jelu le ke, Yaya Jammeh moo wo talantewo ke? Bari ate Essa Faal be moolu kono, mennu loota Charlie Seloo ye a faasaa fo a kana taa la wo kuruyaa la. Wo ye a yitandi ko Essa Faal ɲolu faŋo mu moo kuruŋolu le ti, ɲinnu nte diŋ kende ti. I ka i faŋ ne neŋo diyandi. Moo Sabally diyaamuta, a la ɲiŋ safeeroo kata, a ye a safee niŋ English la, meŋ ka English faham. A ye a yitandi ko kuwo doolu be jee, Essa Faal faŋo tarata Yaya Jammeh advice wo la puru ka a ke. I ye a je le. Bii soo a ka naa a faŋ neŋo diyandi moolu ye jaŋ, ka a fo n dunta teŋ ne, n bota jaŋ, n keta teŋ ne, n keta teŋ. So, moolu ye a loŋ ne meŋ be keriŋ, moolu maŋ tara siinoo la, anduŋ kuwolu meŋ bee taata, moolu ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. So, moo te moo neenee noo la, moo te moo neenee noo la. Essa Faal ɲolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ka diinoo attack waati wo waati, aniŋ diina moolu. Ɲiŋ suufiyolu la kuwo to, suufiyolu la problemoo, wo nte i la problème ti de. Baawo suufiyolu, wolu be diinoo kono le ko meŋ ye a loŋ ko komi jii kaŋ buwo be ɲaameŋ. I ye a faamu le? Duniyaa ka itolu samba ko jiyo ka, niŋ buwo be jiyo kaŋ santo, baabaliŋo ka buwo samba ɲaameŋ. Niŋ a lafita a samba bulu baa la, niŋ a taata, niŋ a bi taa bulu baa la, niŋ a bi taa maraa la, niŋ a ye taa, niŋ a bi taa tiliboo la, niŋ a ye taa, niŋ a bi taa tilijuu la, a niŋ a ye taa. Suufiyolu fanaŋ be diinoo kono wo le ɲaama. I be duniyaa bulu wo le ɲaama. Duniyaa la yelema yelemaŋo, itolu ka yelema yelema wo le fee niŋ diinoo. So, suufiyolu wolu daa te jee, wolu la diina koŋo, i sondomoo kana buka siyaa. Wolu la kiiliyaa la diinoo i maŋ siyaa. So, wo le na ɲiŋ moolu, ɲiŋ looyaalu, ali be ɲiŋ looyaalu meŋ bee korosi kaŋ, aniŋ ɲiŋ politicien kalantaŋolu, kalamutabalolu. Itolu, ali a jiibee ka tu mennu attack la waati wo waati, sunna moolu ka tu wolu le attack la. Because i ye a loŋ ko wolu le moolu ti mennu ye a loŋ ko mutamassikuna bid-din wa bis-sunna. I ye a faamu le, i ye a loŋ ne wolu le ka tara i la diinoo tooɲaa maa kaŋ, i la diinoo ka jari i ye faa, i ye loo, i ye boŋ. Bari ɲiŋ doolu problème te wolu la. So wo le ne i ka tu moolu attaque la waati wo waati, bari i te gaɲee la. Naamu, i te gaɲee la. I te gaɲee la, i naata te gaɲee la, inshallah. So i be wo le ɲaama, i be wo le ɲaama, i maŋ tara taa kuu kaŋ, ɲiŋ Essa Faal ɲolu siifaalu be wolu le kunna, aniŋ ɲiŋ lawyer toomaalu, mennu ye a loŋ ko i be nonsense kumoolu, i ka tara wolu le fo kaŋ always. So a be daraja ɲinoo la ko i ye a fo ɲaameŋ, muŋ na niŋ wo nte TRRC ti, i ye dookuwo dii ite la, i pareeta. Wo dookuwo ɲiŋ i daa muta, moo maakaŋo maŋ siyaa TRRC meŋ tambita ɲiŋ kewo la. I daa muta, baawo ite, ali la kuwo meŋ, ali ye a bee safee bukoo kono, ali ye a samba, saayiŋ ite, atolu ye i deyi. Meŋ bi naa ke la ŋa wo nooto jiibee. Naam, Alamaa Ala ye n deemaa, a ye n tanka i la masiiboo la, bari i naata gaɲee la, inshallah. Suufiyolu be teŋ ne, i niŋ ɲiŋ moolu, wo le ye a tinna itolu tana buka tara i dammaalu teema. I maa Essa Faal aniŋ TRRC, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a ye muŋ ne fo Docteur Zakir Naik la kuwo to. A ko mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko mu koleyandirilaa le ti. Mutashaddid, meŋ ye a loŋ ko, bi maana Ala meŋ le ye a kaŋ, aniŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam a yaamari wo la, wo ka taama wo le la. Because ate huwa jahilun murakkab, la ya'rifu shay'an, a maŋ feŋ feŋ loŋ. So, bari, inshallah, a be koyi la le ko faani koyoo. Ala bula a ye a la patiyoo loo, niŋ ŋa a jiibee, niŋ a ye a miira TRRC la darajoo wayaata Essa Faal, wo ye a bula patiyoo loo la. Niŋ Ala sonta, dulaa doolu one vote, ite faŋo te wo soto la, one, zero vote, i be wo le soto la. Ala bula ali ŋa taa de, inshallah. Ɲiŋ diinoo be gaɲee la. Ate ye a loŋ Sheikh Imam Abdallah Ba ye meŋ laa a kaŋ, kaatu i daa bula la ɲiŋ Islamic Council le, i be faa la dak, a niŋ a tara Donald Trump le bondi naŋ America, n ka meŋ fo waati wo waati. Walla Macron, France la wo président, ye a naati Gambia jaŋ maraloo la. Supreme Islamic Council be loo la jaŋ ne, i be taama la, i ɲanta taama la jaŋ, i be diinoo faasaa la, moo te kuu noo la wo to. Naam. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli walaw karihal kafirun, walaw karihal mushrikun, walaw karihal mujrimun. Inshallah.